Pakistánor Imran Khan buli, Imran Khan ore ziyólor bútore mari félaiyé hoi bade. Har ekkán hóbor mazé ibar babote hoi bade ziyólor bútore mara giyé, mari félaiyé hoi bade hóbor sole. Te añára ijja inor babote zanibálla kucíc goijjí, hóbor yián kiyólla óiye de, hóbor yián duniya agagura niyóille de kiyólla yián hoi bade añára yián zanibálla kucíc goijjí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de, ere gura duniya agagura social media mazé, endilla news or mazé, hóbor or mazé agagura solodde dahá zar. Ze uggwá Pakistánor Imran Khan buli, Imran Khan ore ziyólor bútore intehal gorí diye, ziyólor bútore mari félaiyé hoi bade. Har ekkán hóbor or mazé ibar babote ehón news endilla mani iba ziyólor bútore intehal óiye buli hoi bade, ziyólor bútore mara giyé, mari félaiyé hoi bade hóbor soler. Te añára ijja inor babote zanibálla kucíc goijjí, hóbor yián kiyólla óiye de, hóbor yián endilla bairor kiyólla óiye de, yián zanibálla buli. Hóbor yián duniya agagura niyóille de kiyólla yián hoi bade añára yián zanibálla kucíc goijjí maijja. First time óiye de kiyán hoilé Imran Khan ore ziyólor mazé aijja iba, ziyólor mazé táke de aijja no, iba beci deri óiye. Iba ziyólor mazé asé de 840 dinor uore iba ziyólor mazé táke. Mun mat sailé 2 bosóror uore óiye ziyólor mazé iba ehón ziyólot asé de. Iba ehón ziyólor mazé asé de, beci deri ór. Ibar din, ibar bou, iba, ar ibar ziba niki party accíl, Imran Khan ziba PTI, ziba uggwá party accíl, party zin boro boro member ókkol accíl, tarare yó de mani matá sai sai, matá sai sai boro boro manúic yó de beggún ibar party manúic beggún ziyólot golai laikké, beci deri ór. Te ere bútore video iba, hóbor yián bairor ónor mani ki, ere 1 mac hánik Imran Khan ziyólor mazé asé de, ibare uggwá mani dóro uggwá lockdown diye fani diya, dóro uggwá itara uggwá time diye de ki, dóro 1 mac yá ki 40 din manúic honikka Imran Khan loi dola ói no faribá hoi bade. Ziba Pakistánor army ek lombor ziba boro asé, Asim Munir sodde yá. Asim Munir sodde iba, ibar torfótti ekkán endilla hukum diye de mani honikka dola óito no dibálla buli hoi bade. Te dola óito no dibálla, dola óito no dibálla time mazé ziba Imran Khanor boinain asé, tarfore partyr manúic ókkol asé, itara zai bade kutotti ijazot loiye, kutotti, kutor mazé dorhas goijje, kutot dorhas gori bade, kutotti itarare ijazot diye zai dola ói faribá hoi bade habos diye. E habos ín loi ijazot fai bade ziyólor mazé zai bade do itarare ziyólor mazé habos de, habos loi giyé de do ziyólor bútore itara goito no der, ziyólor mazé itarare dola óito no der. Te endilla itara kucíc goitte, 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 goitte aijja 7 hafta mul óiye, itarare ziyólor bútore goito no der, itara rati dine ere zai bade boi táke. Tarfore fulice itarare kedai durai de, mari dari durai de. Te endilla gore de aijja 7 hafta óiye. Te 7 hafta mul óiye itarare dola óito no der, honó uggwá ibar partyr manúic loi, ibar partyr bútore zin member ókkol asé, member óite ibar family zin niki member ókkol asé, family bútore zin bái, boinain ókkol asé, egana guccí asé. Itara honikka loi dola óito zetto no der, aijja 7 hafta mul óiye en hoilé, honikka loi zetto dola óito no der, en time mazé hóbor iba bairore aiccé. Hóbor iba foila sáñt mazé India, Pakistanotti hoite ki Imran Khanor ziba boin asé, boin hoito hoiye de ki iba muk zobani. Mani iba foila sáñt mazé Indiar ketti añára hóbor fúinni, Indiar inti hóbor aiccé iba. Tarfore Afganistanor inti hóbor aiccé, Afganistanor newsor inti, newsor mazé hoiye. Te endilla goitte, goitte, goitte ehón agagura fottí channelor newsor mazé hóbor iba bairore giyé. Te itara inti fúneren hoilé itarattú uggwá aró ocánti ói zargói, endilla hóbor ekkán fúneren hoilé aró ocánti ói zargói, itara zin family, zin partyr manúic asé itara. Te itara dorhas goredde ziyólor mazé, kutor mazé. Itara dorhas goredde kiyán hoilé mani, tuáñra añára dola óito no dile ekkán Imran Khanor ziyólor bútore ekkán muk zobani, ekkán record, añárare record gori bade añárare fúnoi. Mani family boinain de hoddé ki añár bái ziyólor mazé zinta asé, yá ki partyr maincé hoddé ki añárar leader zinta asé de yián añárare ekkán muk zobani record óile fúno. Te endilla request gore, endilla dorhas gore, tarfore itara ziyólotti honó ekkán reaction no der, honó ekkán juab no der, ki zinta asé, ki zinta nai. En hoi bade honó ekkán juab no der, aijja 7 hafta mul óiye de. Te ere bútore endilla hóbor ekkán solor diye, tarfore honó ekkán government e honó ekkán juab no der, en hísafe ehón mamela aró gorom ikká ói zargói. Te iínor zoriya hóbor iba gura agagura bairor óiye de, yiáno hodún maincé hoddé ki sóiyi, ar hodún zin decór bútore asé, ibar Imran Khanor zin boin asé, tarfore partyr manúic asé, itara hoito sádde ki, mani iba decór bútore asé de, publicor reaction sádde itara, yá ki decór bútore asé de maincé hondilla reaction de ki gore, yiánore itara azmaic gore de endilla mon, itara endilla juab der. Itara hoddé ki decór bútore asé de maincór reaction sádde aijja mari félaiyé hoi bade, decór bútore hondilla reaction sai bade one fisé, ór de endilla goríballa niyot asé de, talla itara endilla giya gorér de endilla hoi bade, bout zone bout dilla hoito sar. Te ere aijja ek sopta, sair sopta óiye, Imran Khan loi honikka dol óito no der. Te ehón honnó uggwá insane hoi no fare de ki Imran Khan ki sóiyi zinda asé, ki sóiyi mori giyói, ki sóiyi ba salamotor sáte asé, ki salamotor sáte nai, ki ocúk óiye, ki biyaram óiye, honikka kessú hoi no fare. Te er bútore añára endilla sóiyi gorí zanibálla zodi sai de hoile añáratte aró ek sopta dom mara foribo, ek sopta ibare mani ziba niki, zeggwá niki lockdown di ibálla honikka dol ói no faribo en hoi bade, time iba aró ek sopta asé muúmikka. Te itara egana gucciye, party ye ziba niki Imran Khanor party asé, itara kucíc gorer de ki aijja ehón dol óibálla. Te zodi itara zodi yar bútore zodi dol óito no der hoileyo, ek sopta bade hámaká Imran Khanore dol óito diya foribo, Imran Khan loi ibar boinain, ibar family, partyr manúic hámaká dol óito diya foribo. Zeggwá itara limit laikké, lockdown diye dol ói no faribo en hoi bade ibar time asé de ar ek sopta. Ek sopta bade hámaká ibare hámaká dol óito diya foribo. Yá be hoi faijjum de sócca kahani, sóiyi kahani hondilla de yián, ehón añára kessú hoi no faijjum, ki asé ki nai. Te yián ehón añára duniyar hóborot yián hondilla gorí baire roi de yiánore maincé uggwá siyasot gorí bade hóbor yiánore endilla gorí banaiye, banar made iba hóbor agagura baire roi giyé de. Te yián yó ere añárar news or made, añárar yar made endilla hóbor ódode bonne de dikko mui yián hísabe mui uggwá mui video banai de detail or sáte. Te tuáñra bái video uwá buzi faijjó buli añí acá gorí, lage hoile video uwá uggwá like goriba. Ar noya noya maincór hañsé video uwá share goriba, fottí uggwá báinde zani fare fán. Kiyólla hoile ibá uggwá Imran Khan hoóde ibá uggwá beci uggwá bála manúic accíl. Ibá zettókkal politics or manúic bóle ettókkal ibár lakkán honó ekkán record nai, honó ekkán dag no accíl de manúic ibá. Ibá decór bútore am public accíl de time mazé de ibá mehénnot gorí, ibár mehénnotor fucá loi fara fara zai baade, somadittí tiañ ókkol tuli baade ibáye koumolla, biyaraimalla, cancer biyaraimalla, beci education olla, beci ham ókkol goijjíl de accíl ibá time ibár mazé. Tarfore ibá sorkari hamor mazé goli baade ibá hoódde ki añár koumolla, decór public olla bála, bála goríballa buli hoi baade, politics or mazé goille, politics goli baade aijja ibá edún duk far, ibáre edún case ókkol, ibáre case ekkán no, beci case ókkol lagai, añí yar agottí hóbor fúinni de, 90 wanor uore case lagai buli hoiyé de fúinni, yar agottí, yar beci age hóbor mazé case soler de time mazé. Ibáre ehón 14 bosór loi din, 14 bosór ibáre ziyólor mazé, ziyól hókum fúnai diyé. Te sár mottí aró zodi endilla case ekkán loi, ó zodi ibá beci case ókkol, corruption goijjé de, decór bútore tiañ suri goijjé en hoi, bout dilla case ókkol lagai ibár hañsé. Ín ekkán ekkán lagar en hoile ibár zindigi furai baade aró ibár hoyat táiye de, ettókkal tákile de ibár ziyólottí niyol no faribó, agor sóiyi sóiyi ibáre zedún case laiggé, edún zodi giya kanuni karwai goijjé en hoile. Te ehón Allah zane ibá niyoli faribó de surot ki, en tóile ibáye hoódde ki, ossé niyolibálla surot asé, hoile ibár party maincé hoódde sádde ki, decór jowan ókkolottí, public ottí, lasar mazé niyoli baade zodi zendilla yar agottí hokkán hokkán decór mazé óiye de añára suke dekí, endilla zodi horotal goijjé en hoile endilla niyolai faribó. Ar en tóile ibár partyr manúic zodi búror mazé tiyai zodi decór ham faiyé en hoile toi baade endilla niyolai faribó, endilla acá asé de. Te Allah zane hondilla, añára ar ek sopta sai bái, añárar zibá Imran Khan asé, Imran Khan ibá ki zinda ki hondilla óiye yián aijjó Allah zane hondilla, ar ek sopta baade añára zani faijjum. Te video uwá eddúr bái, tuáñra fottí uggwá báinde buzi faijjó buli añí acá gorí. Video uwá eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.